Nditani ine kubwezera Mbuye zokoma zonse anandichitira, chipulumutso chake ndidzatama, ndinalumbira zija ndidzapatsa, chipulumutso chake ndidzatama, ndinalumbira zija ndidzapatsa. Imfa ya anthu ake inkomera awalandira mnyumba zokonzeka Mbuye. Kapolo wanu ndipereka nsembe iyonga yanu, ndine ndekha Mbuye. Kapolo ine ndipereka nsembe iyonga yanu, ndine ndekha. 102, 102. Thanthwe long'ambikatu, ndibisale momwemo, madzi ndipo mwaziwo zotuluka mthitimo zinditsuke mtimambu, zindilimbikitsetu ntchito zanga zonsezo sizikondweretsanu, ndikazigwiritsari, ndikalila nsonizi zonse sizikwanazi, koma Yesu yekayo manja mopanda kanthu, mtanda ndingogwirali, maliseche vekene, ndilinde kasungere, ndithawire mtsinjewo, munditsuke mtimamo, moyo uno kunsiku pena ndimwalilatu, mene ndidzakwerako tiona nemasowo, thanthwe long'ambikatu, ndibisale momwemo. 158. Pokhala mtendere muntimangamo, pamene ndisaukanso, pamene mavuto ndi akuludi, moyo wanga ungwa bwinotu, moyo ngwabwino, moyo wanga ulitu bwino, moyo ngwabwino, moyo wanga ulitu bwino. Ngakhale Satana andizunzane, chilipo chitonthozacho, chifundo cha Khristu anaferane, kundipatsane moyo wake, moyo ngwabwino, moyo wanga ulitu bwino, moyo ngwabwino, moyo wanga ulitu bwino. Uchimo. Anapachikidwa pomwe pamtanda wa Yesu Mbuye, machimo angawo anaterapo. Mbuye wanga ndiyamikanu, moyo ngwabwino, moyo wanga ulitu bwino, moyo ngwabwino, moyo wanga ulitu bwino. Ambuye tundikumba tsiku lija limene nidzaonanu, lipenga limveke ndidza. Nkuthekatu mwangoyatsa kumene kanema yanu ya MBC. Tili pamwambo wa maliro mboma la Lilongwe, pabwalo la masewero la Msinja, komwe a First Lady akale Anne Muluzi akuyikidwa m'manda tsiku la lero, kuyamba ndi mwambo wa maliro omwe ukuyendetsedwa ndi asilikali ankhondo. Nthawi iliyonse thupi likhale likufika pamalo pamene akoza kuti mwambo uyambike, ndipo amene ayendetse zonse kuno ndi asilikali ankhondo motsogozedwa ndi Director of Ceremonies amene ndi Major Muleremba. Kwabwera anthu ambiri, komanso tikakamba za nyengo, mukudziwa inu kuti nyengo ino ndi ya dzinja, koma kuno kuli dzuwa tsiku la lero, ndipo sipanayambe kuonetsa kuti mwina nthawi iliyonse kutha kubwera vula, poti chifuniro chake. Koma pakadali pano nyengo ili bwino ndithu, ndipo asilikali nthawi iliyonse akhale akuyika thupi pamalo pamene akoza. Ndimatero ndithu kuti kawirikawiri anthu mwina samvetsa bwino kuti kodi First Lady ndi wofunikira bwanji mdziko. Izi zimachitika mayiko osiyanasiyana, America kaya ngakhale mayiko ambiri amuno mu Africa. First Lady amakhala ndithu ngati mulangizi pa zambiri, koma ma final decisions ndi zina izo amapanga ndithu ndi nduna za boma aja, mchingerezi amati ma cabinet ministers, ndi amene ndithu amapanga zonse ndikukambirana ndi President kuti apa titani. Koma mayi wa dziko amakhala ndi ntchito yayikulu. Adayambitsakonso mbuyomo charity organization imene ndithu imathandizanso anthu osiyanasiyana, maka ana ovutika, mwina amene amasowa ngati school fees ndi zina, athandizidwapo. Ngakhale kuno kumudzi kwawo kumene kwamasula, alipo anthu ambiri amene akusimba zabwino kuti ife tinaphunzira chifukwa chakukoma mtima kwa amayi awa, ife tinaonako moyo wosinthika chifukwa cha kukoma mtima kwa amayi awa. Komanso muja ndakamba kuti ndi mdzukulu wa T.A. Masula, akuchokera ndithu ku banja lenileni la T.A. Masula. Analinso ngati mulangizi kumidzi kuno. Akuti samatha phazi, amabwera pafupipafupi ndi kumakambirana nawo ngakhale pa miyambo ya maliro. Malemu Anne Muluzi amakhala pomwepo kawirikawiri. Zimachitika ndithu, munthu ukakhala ndi title, ngakhale kayankhulidwe kamasintha, tongue imasintha, koma si mmene analili mayi Muluzi. Paliponse anali chimodzimodzi, atero ndithu podandaula anthu osiyanasiyana amene MBC imacheza nawo konkuno kunsinja. Ngakhale anthu amene anali ovutika kumbali ya chakudya chimene sanali omana, akuyamikira ndithu anthu akuno kuti ngakhale nthawi ya njala imene ikafika nthawi imeneyo, ngakhale pamene anali ndi mphamvu zawo, anali mayi wopereka chakudya anthu mudzi asamavutike iwo alipo. Thupi lija aliyikano pamalo pofunikira pamene anakoza, pamenenso asilikali alipompo popereka ulemu wawo. Kwafika Akhumbo Kachali ali konkuno, mayi Joyce Banda amene anakhala mtsogoleri wa dziko la Malawi ali konkuno. Kuli anthu ochuluka kwambiri, akuluakulu azipani zambiri mdziko muno, nduna za mdziko, nduna ya za migodi, nduna zosiyanasiyana zili kuno. Pakadali pano ndiye kuti ntheni iliyonse tikhale tikuperekani kwa Meja Mwelelemba, ndipo tikhale tikubweranso chakumapeto kwenikweni. Ine ndi Robert Kalindiza, ndikuperekeni kwa Meja Mwelelemba amene akuyendetsa mwambowu ndipo aupereka kaye ku mpingo tsopano. Mwana ndi Mzimu Woyera, inu amene muli chisime cha moyo ndi cha zinthu zonse, ndipo kumwamba ndi dziko lapansi kwadzaza ndi ulemerero wanu. Ife ana anu amene tasonkhana pano tikukuyamikani ndi kukweza dzina lanu, chifukwa inu ndinu Mulungu wabwino amene mumakhalapo nthawi zabwino komanso angakhale nthawi zovuta za moyo wathu. Chifukwa chake lero pamene tasonkhana pamodzi ndi chisoni komanso kuti tikhoza kukondwera chifukwa cha moyo wa mayi wathu, mlongo wathu, gogo wathu, Mulungu tili kukupemphani kuti mupezeke pakati pathu, pakuti inu ndinu Mulungu amene mungathe kusandutsa mthunzi uwu wa imfa kukhala m'bandakucha. Chifukwa chake pamene tidzachita china chilichonse pompano, kulankhula, kumvetsera komanso kulankhulidwa ndi inu mwini Mulungu wathu mwa mawu amene mwapereka kwa mtumiki wanu, tili kukupemphani kuti mutithandize ndipo kuti tikhoza kuyembekezera inu ndi mtima wa ulemu ndi womvera, kuti titakhala chete nthawi imeneyi inuyo munene kwa ife zinthu zachikhalire, ndipo mutitonthoze ndi kutilimbikitsa ndi mawu anu opatulika, kotero kuti tikhale nacho chiyembekezo, ndipo mu mdima uwu wakusauka wachisoni mutitulutse, kuti tikhoza kulowa mkuwala kwanu ndi mtendere wanu, zimene zili mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Chifukwa chake Mzimu Woyera, sogolerani china chilichonse, pakuti mukapanda kupezeka pakati pathu ndi kutitsogolera, titayika ndithu. Kwa chake amzathu kale lija adanena kuti, koma nkhope yanu ikapanda kumuka nane, musandilole kumuka. Kwa chake tikufunani Mulungu. kuti mutsogolere china chilichonse, ndipo ife tonse pakukumbukira moyo wa mayi wathu mutipase kanthu kakuti kakhoza kukhala phunzitso ku moyo wathu, koposa zonse kuti tilimbikitsidwe. Mzina la Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi ku nthawi za nthawi, amen. Zikomo kwambiri abusa a Masauko Mbolembole, former moderator wa Blantyre Synod. Pepani, Your Excellency Dr. Bakili Muluzi, former President of the Republic of Malawi, komanso ena tonse akubanja, Honorable Atupele Muluzi, Dr. Ekali Malisita, Honorable Binton Kunsaira MP, komanso Mr. Tyros Bakili. Pepani, Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, komanso a First Lady Madam Monica Chakwera. Pepani, Your Honor Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi. Pepani, Your Excellency Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, and Honorable Chief Justice Richard Banda SC, retired. Pepani, Your Honor Dr. Khumbo Kachali, former Vice President of the Republic of Malawi, Your Honor Catherine Gotani Hara MP, Speaker of the Parliament, Honorable Jean Sendeza MP, Deputy Minister of Defense, and all Cabinet and Deputy Ministers here present, Honorable George Chaponda MP, representing His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, former President of the Republic of Malawi, Mr. Zangazanga Chikosi, Secretary to the President and the Cabinet, and all the government officials here present, Major General Chikunka Soko, Land Forces Commander, representing Commander Malawi Defense Force General Vincent Nundwe, komanso Dr. George Kainja, Inspector General, Malawi Police Services. Your Excellencies, former First Ladies, amene tili malo ano, Madam Kalista Mutharika komanso Madam Gertrude Mutharika. Pepani Mama Cecilia Tamanda Kadzamira, former official hostess, Madam Felista Malewezi, His Grace Archbishop Thomas Msusa of the Blantyre Archdiocese, all members of Parliament here present, all paramount chiefs, Inkosi Yamakosi Mbelwa, Inkosi Yamakosi Gomani, Paramount Chief Kawinga, Acting Paramount Chief Kaduya, komanso Traditional Authority Masula, Traditional Authority Kapoloma kuchokera ku Machinga, and all the traditional leaders here present. Pepani amayi ndi abambo. Tasonkhana malo ano ndi cholinga chofuna kupereka ulemu komanso kuperekeza munthu ofunikira kwambiri, Madam Anne Chidzira Muluzi, former First Lady of the Republic of Malawi, amene anatisiya ku Aga Khan Hospital ku Nairobi ku Kenya Lachiwiri pa 28 December 2021, ndipo lero lino akhala akuyikidwa m'manda posatira mwambo wa chisilikali. Olemekezeka amayi ndi abambo, pokhala kuti anali first lady wa dziko lino, komanso looking at the crucial role she played alongside His Excellency Dr. Bakili Muluzi, former President of the Republic of Malawi, in sowing the seeds of democracy in the country, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, directed that the late former First Lady be accorded funeral with full military honors in order to honor her life. as she has a very special place in the country's history. Tikutero, amayi ndi abambo, kuti mtsogoleri wa dziko lino analamula kuti thupi la mayi wathu liyikidwe m'manda posatira ulemu wa chisilikali. Izi zachitika potengera kuti iwowa adali First Lady woyamba wa dziko lino, komanso anathandizira kwambiri pozala njere za democracy mdziko muno pamodzi ndi a former President, His Excellency Dr Bakili Muluzi. Choncho mwambo wathu mawa uno muona kuti zochitika zambiri zikhale zachisilikali pofuna kupereka ulemu kwa a former First Lady. Pamene tikupitiriza ndi mwambo wathu, mundilole tsopano kuti ndipemphe olemekezeka a Binton Kutsaira MP kuti atilankhule. Olemekezeka a Kutsaira. Poyamba nditi pepani kwambiri, Your Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera, a President a dziko lino, chifukwa lero mwabweranso kudzionerera kukayika m'manda mwa imodzi mwa mbumba za Malawi muno. Pepani kwambiri, pepani kwambiri, Your Excellency the First Lady Madam Monica Chakwera, pepani kwambiri. Komanso pepani kwambiri, Your Excellency the former President Dr Bakili Muluzi, pepani kwambiri. Pepaninso kwambiri, Your Excellency the former President Madam Joyce Banda, komanso the Chief Justice retired Richard Banda, pepani kwambiri, pepani kwambiri, Your Honor the Right Honorable Dr Saulos Chilima, pepani kwambiri. Komanso the former Dr Saulos Chilima, the Vice President of the Republic, pepani kwambiri. Komanso pepani kwambiri, the Right Honorable Khumbo Kachali, the former Vice President of the Republic, pepani kwambiri, pepani kwambiri. Ma First Lady opuma nonse, mwa ulemu wanu amene muli pano, pepani kwambiri. Komanso pepani nduna zonse za boma zimene zili pano, komanso achiwiri kwa nduna onse, pepani kwambiri, pepani kwambiri. A Speaker aku National Assembly Madam Catherine Gotani Hara, pepani kwambiri. Komanso pepani mamembers onse aku Parliament amene mulipo mpano, pepani kwambiri. Honorable Patrick Chilondola, Regional Chairman a chigawo chapakati ku MCP, komanso atsogoleri onse azipani zosiyanasiyana zikuluzikulu, onse akuluakulu amene muli pano akuzipani, landani ulemu wanu. Komanso pepani, Honorable Atupele Muluzi, amene mayi anu lero okondedwa mukayika manda, tukasiya manda tonsefe. Pepani agogo atiye Masula, amene mbumba anunso m'mudzi muno lero yachoka, komanso ma Paramount Chief onse amene muli pano, komanso ma Senior Chief amene muli pano, komanso ma TA, pepani kwambiri, pepani kwambiri. A Moderator a Nkhoma Synod, komanso mipingo yonse yosiyanasiyana ya Nkhoma Synod, komanso atsogoleri nonse a mipingo yosiyanasiyana ikuluikulu, akuluakulu nonse amene mulipo mpano, tikuti pepani kwambiri. Poyamba ine malo mwa kubanja kwa Masula ndifuna kuti ndithokozekayi nonse, anthu nonse ochoka madera onse komanso ochoka masekta onse amene mabwera pano kudzationerera komanso kudzatithandiza kudzakhumata nafe pamene mayi athu okondedwa Madamu Anne Chidzira Muluzi lero tikasiya kumanda. Tikuthokoza kwambiri kuti mwadzatikuta komanso mwadzakhala nafe kumwambo ngati umene unowu. Your Excellency the President. Matenda omwe anatenga amayi athu Anne Muluzi ndi matenda a kansa. Your Excellency, matenda awa anayamba mchaka cha 2006, iwowa amayi athuwa akukhala mdziko lija la United States of America. Nthawi imene adapita ku chipatala, analandira thandizo lokwana mpaka matenda awa anatha. Nkumatinso ali munthu apa ndikuti matenda a kansa atha, anali bwinobwino. Koma mwatsoka, matenda awa anadzambanso mchaka cha 2020, kubweranso ndi njira ina tsopano yokhala ngati yovuta kwambiri. Ndiye pamenepopo a former President Dr Bakili Muluzi anakhala pasi ndi mwana wawo Honorable Atupele ndikugwirizana kuti amayiwa awatumize ku chipatala ku Kenya, chipatala cha Aga Khan University Hospital ku Nairobi, kuti akalandire thandizo. Koma nthawi imeneyo anapita ndi ndalama zawo zakubanja, kutsogoleredwa ndi a former President Dr Bakili Muluzi. Anapanga organize ulendo, komanso kuchipatala anapita, anakakhala ndi anazabwera kukhala ngati kuti mayiwa akupeza bwino. Koma atakhala kanthawi pang'ono, matenda aja adadziona kuti sadatheya, anadzamba tsopano kuonetsa mphamvu. Pamenepopo tithokoze kuti a former President, Your Excellency, adadzakuwuzani iniwo tsopano kuti kudziko kuti matenda amayi Anne Muluzi akudwala kansa ya mbaso. Your Excellency, tithokozenso kwambiri kuti inuyo munalamula nduna yanu kuti amayi Anne Muluzi abwerenso ku chipatala cha ku Kenya kuti akalandire thandizo loti achire, akhale bwino. Koma tsopano ndiye kuti boma ndi limene litenge ndi kulipira mabilu onse akuchipatalako ndi ulendo onsewo. Your Excellency, tithokoza kwa basi. Adapita kuja, ndiye kuti matenda aja treatment yonse amalandira, koma matenda a kansa amakhala ovuta. Ndiye inu bwana, Your Excellency Dr Chakwera, mwapanga kena kalikonse kuchipatala kuja, kulipira, komanso mwadokotala amaona, kufikira tsiku limene amayi amatisiya sabata yatha pa 28 December. Your Excellency, inuyo mwapanga kena kalikonse, mabilu aja, komanso transportation ya thupi, komanso nkukonza kena kalikonse, wonjezerapo zimene kuti lero inu lero mwabwera kuno, komanso mwambowu nkupatsa full military honor. Ife akubanja, bwana, tikuthokoza kwa basi, chifukwa utsogoleri wabwino sipambana amene papa. Ndikambanso tsogolo kuno zinazo. Komanso wonjezera amene popo, afanso ndingonena kuti sinapitirize kuti amayi Anna Chidzira Muluzi, mayi athu, anabadwa pa 18 March chaka cha 1952. Ndiye kuti pa nthawi imene amalwerayi, ndiye kuti zioneka kuti apa ndi kuti amwalira ali ndi zaka 69. Iwowa amayiwa, amayi athu, atisiyira mwana mmodzi komanso zidzukulu zisanu, 5. Mwa zidzukulu 5 izi, zitatu zomwe ziona zikunena nthano, ndakatulo, komanso kupereka mbiri. Koma enawa ali ku sukulu ku America, awiriwa. Ifeyo, Your Excellency, mayi Anne Chidzira Muluzi, ku banja lathu, ku mbumba yathu, chinali chipulumutso, komanso kuti adapereka kuwala kwa padera ku mbumba yathu, komanso mudzi muno, komanso ndi midzi yozungulira ndi dera lonse lozungulira. Your Excellency, ku Baibulo kuli mawu kuti kunali mzimayi amene tinkati Estere, amadapulumutsa anthu pakati pa mtundu wake. Mayi Muluzi kwathu kuno adali Estere wathu, chifukwa ifeyo kuti tiziona zinthu zambiri timonera kwa iwowo, komanso mathandizo amene mudzi uno umapeza kudutsa kwa iwowo adali akulu kwa basi. Ndi zambiri mbiri, achibale kuthandizidwa, komanso mtundu kuthandizidwa. Komanso chofuna kwambiri nchiona kuti mudzi uno wa Masula, ufumu wa Masula udabwezeredwa, ufumu wa Masula, chifukwa cha iwowo. Ndiye mukhoza kuona kuti ifeyo ngati akubanja ndife anthu odandaula kwa basi. Chifukwa cha imfa imeneyi, ndipo sitidzayiwala chifukwa chimene amayiwa analili, komanso ndi mathandizo amene amapereka kudutsa mwa inu a former president. Koma tsono kenaka ndiye ndithokoze ngati akubanja. Poyamba kuthokoza inu a former president Dr. Bakili Muluzi, makamaka chifukwa cha udindo umene munautenga pa nthawi imeneyi imene mayi athu amadwala. Munatenga udindo wonse ndipo munatenga mphamvu yonse kufuna kuti amayiwa akhale ndi moyo. Munayesa kena kalikonse kuapititsa poyamba kuchipatala ndi ndalama za mthumba ndi mwana wanu Honorable Atupele. Komanso zidavuta kwambiri, inu ndi amene munawuza a state president kuti kuli matenda, ndipo a state president ndi udindo wawo komanso ndi chikondi chawo anapanga koche kuti mayiwa aperenso kuchipatala. Tikuthokozeni a former president chifukwa cha mtima umenewu. Yopatsaka madzi, pepani, madzi ndi moyo. Pomalizira kwambiri, nthokozese kwambiri inu a state president. Ife akubanja ndife anthu othokoza kwambiri chifukwa inu a state president muli leader of opposition. Pamaliro a mwana wathu Esime munakafika mpaka kwa Kapoloma, wakhala nafe, ukakhumata nafe pa nthawi imeneyoyo. Sitizayiwala ndipo sitiyiwala. Komanso atamwalira amayi awo amalemu Anne Chidzira Muluzi, amene lero tikayika m'mandawa, atamwalira anadzo, inu bwana munabweranso pano kudzatikuta komanso kudzakhala nafe pamwambo umenewo. Sitiyiwala. Komanso lero, wonjezera lero ndi imene mwabweramo, wonjezera zija za ku Kenya, wonjezera zija za zonse, kupanga pologalamu iliyonse ya zovutazi, komanso ya pano mwabweranso pano kudzakhala nafe nokha, osatumanso munthu ayi, mwabwera nokha kudzakhala nafe. Kodi ife akubanja tingayiwale bwanji mkhalidwe umenewo? Komanso wonjezerapo, ife kunoku ngati kwathu kuno tisanaoneko mwambo ngati uwu okhala ndi njira zofira za military orders. Inu mwatipatsa, tithokozeko basi, sidzayiwala. Ndiponso nene pano kuti utsogoleri wangwiro, utsogoleri wachikondi sipambana amene papa yayi, utsogoleri osaona kuti kodi uyu ngwa chipani chiti kapena achokera mpingo iti. Inu mmangopanga kuti munthu ena aliyense kangotani ndi Malawi, ndipo president wake ndinuyo. Ifeyo ngati kubanja tikuthokoza kwa basi, ndipo tingoona kuti Mulungu yekha amene ndi wamkulu, wachifundo, wamphamvu yonse, inuyo bwana akutetezeni komanso akutsogolera, akupatseni mphamvu pamene lonsefe mukutitsogolera. Ndithokozenso madam a first lady, Madam Monica Chakwera, chifukwa amayi athu amatiuza nthawi zonse kuti aku Kenya inuyo every day, tsiku lililonse, mmayimbira foni kwazonda, kwalimbikitsa komanso nkwauza kuti muchira, mukhala bwino. Ifenso tikuthokozako basi chifukwa chimene chocho ndiye chikondi chimene chimafuna kukhala ndi first lady. Ifeyo tikuthokozani banja lonse, komanso tikuthokoza boma lonse chifukwa cha nkhani komanso chifukwa cha ulemu umene mwatipatsa kuno. Pomalizira, ndithokoza anthu onse amene mwabwera pano, mwatipatsa chikondi komanso mwapangitsa kuti ife tidze kuti anthu mmatikonda. Tithokoze kwambiri, ndipo tikuti Mulungu yekha ndi amene akudalitseni, komanso tonsefe Mulungu atipepese. Pepani kwambiri, Your Excellency. Zikomo kwambiri. Amenewo anali MP kuyimira kubanja. Mundilole ndipemphe bambo Tairos Bakili kuti nawonso abwere ndikutilankhula. Mosunga nthawi, tingonena kuti maulemu onse aperekedwa kale. Pepani. Ya, malinga ndi nthawi ya mvula ino, maulemu onse aperekedwa kale, koma tingoti ifeyo akubanja la Muluzi tili okhuzidwa kwambiri ndi imfa ya mayi athu, Mayi Anne Muluzi. Awa anali mayi athu, chifukwa ngati pali mayi amene walera mbumba ya Muluzi, ndiye ndi mayi amenewa. Tonsefe tikudziwa kuti Dr. Bakili Muluzi agwira ntchito yotumikira Malawi for a very long time, kuyambira nthawi ya one party state under His Excellency the late Dr. Kamuzu Banda. Amapasa maudindo, maunduna ambiri oyendesa dziko, mpaka anakhala Secretary General. Ntchito imene iyi ndi ya busy kwambiri. Kuchokera pamenepo anayamba ma business as a businessman, mpaka ali ndi zaka 47, 48 anayambisa chipani cha UDF, mpaka kukhala president. Abale, ntchito zimenezi ndi ntchito busy. Umakhala kuti umakhala ndi kanthawi kochepa kwambiri kuti ucheze ndi azibale ako, kanthawi kochepa kuti umve mavuto a azibale ako. Koma ifeyo akumbumba kwa Muluzi, despite Dr. Muluzi being a very busy man, ife avutike chifukwa choti Dr. Bakili Muluzi anatipasa mayi. Mayi Anne Muluzi anasenza udindo olera mbumba ya Muluzi while the husband was busy ndi ntchito zotumikira Malawi. Even kukakhala matenda kumudzi, amapita okha kukaona matenda. Kaya matenda kufunika kuti apite kuchipatala, amatenga wokha kupita nawo kuchipatala, kukakhalanso konko kumadikirira matenda. Mayi Anne Muluzi ndi mayi amene alera azigogo athu kumudzi, ndi mayi amene alera azibambo athu, azankolo, azianti, ana, zizukulu, all generations of the Muluzi family. Tonsefe takulira m'maso mwa mayi awawa. Ngakhale tinene za ma school fees, she was the one coordinating all the school fees za ana kumudzi. Amangowauza amuna awo, "Abambo, masukulu ndi amenewa akutsegulira ana, ndiye school fees musanachoke pano, musanayambe ntchito yanuyo, chonde tayang'anani kumudzi." Hey, basi, acheya amangotenga chikwama basi, kuwasiyira mkazi wanga, "Makobiri ndi awawa, panga ntchito imene yoyo." And she would go in every school and amadziwa masukulu onse. Dzana ndinakhala ndi abale anga tili ku Area 3, ndiye timafunsana kuti akanakhala kuti mayi Anne Muluzi analibe chikondi kwa ife, anali ndi mtima oyipa, mtima wina wa azibale azimayi ena oyipa atu, mitima yoyipa, akanakhala ngati mayi Anne Muluzi anali mzimayi wa mtima oyipa, ifeyo sitikanaphunzira. Osewa awa abale angawa, osewa abale angawa sakanaphunzira sikulu, koma mayi amatilera. Zimenezi azimayi ambiri tengeranipo phunziro pa kukhala kwa mayi Anne Muluzi. And ifeyo tikukula timangomva kuti amayi ndi Ngoni, but to us she was a Yao, chifukwa choti she was involved in every Yao culture, kaya Msondo, kaya litiwo kuchiyawo kwereko atauwe vachiya ataune pakukopoka kujando kungwe vaichikwanga mayi wereva. Oh, pepani, tamba chichawo chiyawo tukuno. Tikuti ngakhale neyo ndinapita kujando, ndikuyimba kungwe, timayimba kungwe pochoka kujando, amayankhira ndi mayi amenewa. Ndiye ifeyo akubanja la Muluzi tili kuno kulira mayi amene walera mtundu wathu. Mayi amene walera azigogo athu mudzi wonse ndi mayi amene wawa. Ndipempheso pano kwa abale anga, especially abale anga kuno kumsinja, kuti mayi athu anatikisika ubale kuno pakati pa ife anthu akumsinja ndi anthu akwakapoloma. Ubale umene uwu sungathe pano, and moreover we have grown up together, sichoncho? Takulira limodzi, ndiye kuti ubale uwu upitirira, siuthera pano iyayi. And ifeyo timadziwa kuti mayi Anne Muluzi ndakwathu, ndi athu, koma abwera kuzagona kunoko, meaning tikudziwa kuti spirit, one of the spirit of the Muluzis is here. Ndiye ifeyo kunoko ndi kwathu, muzitiona tikubwera kuno all the time, and tikuwuzaninso kuti muzibweranso kwakapoloma chifukwa kujako ndi kwanunso. Tiyeni tipitirize kugwirizana, kukondana. Koma ndisanakhale pansi, ndikudziwa kuti Honorable Binton Kusaila ayankhula kale kuthokoza, koma ineyo sindingangokhala pansi osathokoza. Abale, munthu akuchita zabwino, tiye ndithokoze. Tikuthokozani, Your Excellency the President Dr. Lazarus Chakwera, for all the things you have done for our mother. Kuyambira mayi ali ku chipatala, mwakhala mukuthandiza boma lanu mpaka lero tili nanu. Koma above all, ifeyo as a family, we want to thank a very special woman. To us, she's a very special woman, the First Lady, Mai Monica Chakwera. Mama, we thank you chifukwa choti Mai Chakwera nthawi iliyonse amayimbira mayi athu, kuwayimbira, kuwalimbikisa, mpaka kuwapempherera. Ifeyo timati tikawayimbira amayi ku Kenya, amatiuza chile chilichonse, amatiuza, "Oh, the First Lady called me and she gave me hope. She gave me hope and she was so excited." Mama, every time you called her, you gave her hope, you gave her hope. And sitikudziwa kuti what was happening in her life, but she really thanked you, and we as a family, we want to thank you, Mama. Tithokozenso anthu amene atithandiza, especially the Malawi staff, the Malawi Embassy staff in Nairobi ku Kenya, and Her Excellency the High Commissioner Agrita Musa, and as well as the Kenyan government, chifukwa dziko la Kenya anatipasanso security ya mayi, mpaka transport aku Kenya amatithandiza. Asante sana, our friends in Kenya. Koma as a family, of course he's a family member, komano as a family we still want to thank him publicly. He is a family member, Honorable Atupele Muluzi. You really loved your mother, chifukwa Honorable Atupele Muluzi amati akabwera kuno, he's a leader of UDF and ali ndi zambiri zochita kuno, koma zambiri amazisiya kuti, "Ndipite ku Kenya ndikaone mayi anga." And samapita okha, amapita ndi Mayi Angela Muluzi. We want to thank you, Mayi Angela Muluzi, chifukwa panopa pano tikudziwa kuti the spirit of Anne Muluzi is now going into Mayi Angela Muluzi, chifukwa ndinuyo pano mayi amene mukusenza udindo oyang'anira mbumba. For that we thank you very much. Ndiye we want to thank another special lady, anzawo amayi, Mrs. Aba. Mrs. Aba anapita kuchipatala kukakhala ndi mayi. They were friends, they were very good friends, and ndi amene amapangira zambiri kuja kuchipatala. Ndi anti athu amene amakhala ku America, Auntie Serena, anachoka ku America kubwera kuno ku Malawi, kupita kuti ku Kenya kuti akasamale akulu awo. Tikuthokozani kwambiri, and we thank everyone. Mmene anenera Honorable Binton Kusaira, tikuthokozani onse amene mwafika pano. Ifeyo kwa Muluzi tikuthokozani kwambiri, and tikusiyani mawu amtendere, mawu achilimbikiso, mawu amadaliso oti mtendere ndi madaliso. A Mulungu akhale pa inu nonse. Assalamu alaikum. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa Bambo Tairos Bakiri kuyimira akubanja maka kuchimuna. Nthawi ino mundilole kuti ndipemphe Dr Ekali Malisita amene ayankhule kuyimira mwana wa malemuwa komanso zidzukulu zonse, ndipo kuyankhula kwawo kuzasatidwa ndi ndakatulo imene azapange recite ndi Baraka komanso Christabel Muluzi. All protocols observed. Eulogy to Anne Chidzira Muluzi. Grandmother, Agogo. Big sister, Asisi Agulu. Best friend, Bwenzi Losaona Nyengo. Queen, Mfumukazi. Chichewa teacher, Aphunzitsi aChichewa. Prayer partner, Bwenzi opemphera nawo. Anaziweya to grandfather and I. Anapiri, mother to so many. And to others who would have considered their friends, she considered their brothers and sisters. Former First Lady Anne Chidzira Muluzi, to the nation and beyond. Bebani. During these trying times, even the wisest people become numb with pain and shock, as there are no right words to say. But I have the courage today to say all these things because we, as grandchildren, were very close to Agogo. We could easily go to her with anything and feel understood, loved, and encouraged. One thing we did without ceasing was pray together. Despite the suffering she went through, she would pray for me as I wrote my final exams to become a medical doctor. Here I am now. Whenever she sent me to the market, she would say, "Ego mphwanga, ungadzayambe kuponda tomato waini." She was a woman who walked with a smile, with grace, and with dignity. Even those who hurt or cursed her, she loved. Her legacy lives on through her children, her grandchildren, and many generations to come. As we pray for her soul to be admitted into the gardens of peace by the mercy of our Creator, we say to Agogo, we love you. God loves you way more. Rest well. The suffering is over now. 2 Timoteo 4 verse ya 7. Ndalimbana nako. Kulimbana kwabwino. Ndatsiriza njirayo. Ndasunga chikhulupiriro. Amen. This is a poem for our grandmother. The Broken Chain. We little knew that night that God would call your name. In life we loved you dearly, in death we do the same. It broke our hearts to lose you. You did not go alone, for part of us went with you the day God called you home. You left us peaceful memories, your love is still our guide. And though we cannot see you, you are always at our side. Our family chain is broken, and nothing seems the same. But as God calls us one by one, the chain will link again. May our soul rest in peace. Zikomo kwambiri. Amenewo anali Dr Hekali Manisita kuyimira mwana wa malemuwa komanso zizukulu, komanso tamva zizukulu Baraka komanso Christabel Muluzi akuwerenga ndakatulo yawo. Nthawi ino mundilole kuti ndipemphe Madam Kalista Mutharika, former First Lady, representing former First Ladies and friends of late Madam Anne Chidzira Muluzi, kuti nawonso atilankhule. Pepani. Landirani maulemu onse achisoni monga mmene aperekedwa kale. Mmene mwamvera poyamba, ineyo ndikuyima ngati former First Lady pamodzi ndi kuwayimirira azinzanga ena komanso kuyimirira azinzawo onse amene timatha kucheza nawo. Poyamba, President, mmene athokozera ena kale, inenso mundilole ndikuthokozeni a President athu Dr Lazarus Chakwera pamodzi ndi my First Lady Mayi Monica Chakwera chifukwa cha ntchito zonse zachifundo zimene mwakhala mukugwira pamene amayi athu, Amayi Anne Muluzi, anali kudwala. Mwaonetsa President ndi amayi First Lady chitsanzo chabwino chifukwa chinali kwa inu kutengapo mbali kapena kusatengapo mbali, koma poti aliyense ndi mwana wanu ndipo mmadziwitsanso kuti utsogoleri umayenera kukhala otere, a President ndi a First Lady mudasankha kuti mutengepo mbali. Sitikuchitenga ngati chinthu chaching'ono ngati azimayi a mdziko lino la Malawi. Tikuti zikomo kwambiri a President ndi mayi First Lady. Monga mmene kwanenedwera kale, Amayi Anne Muluzi, a former First Lady ya dziko lino la Malawi, anali First Lady woyamba ndithu mdziko muno. Anagwira ntchito yotamandika yosiyanasiyana komanso makamaka pa nthawi imene Amalawi timamenyera ufulu wa multiparty. Iwowo monga mzimayi, kapena ndine kuti mkazi wa munthu amene anali mtsogoleri woonetsetsa kunena kuti zinthu zisinthe m'Malawi muno, anagwira ntchito yawo motamandika, mwaulemu, mokhulupirika, modzipereka, mwachinsisi, chifukwa iwo akanakhala ena afe mwina bwezi tikungoti bwetu bwetu bwetula bwetula bwetula, kunenanena zindizi, koma iwo anali mayi wachinsisi. Anali obedient kwa amuna awo, amamvera zimene amuna awo amalangiza. kuti tiyeni zinthu tifuna zisinthe, zinthu zitere, zitere, zitere. Komanso anali mayi wolimba mtima, chifukwa ena mwinanso akadathawa ku nyumbako, ali awa andikitsa ine m'mavuto, koma iwo sanateroyi. Anakhazikika kuti akhale ndi banja lawo, aonetsese kuti zinthu mdziko muno zisinthe. Mmene tamveranso, amayi Anne Muluzi anali mlera khungwa, nsanamira yeniyeni ya dera linolo la Malingunde, Bunda, Mitundu. Kulikonse kukachitika zovuta amapezeka. Tikanenanso za mpingo, kulikonse amapezeka. Ndipo azimayi ena lero amene ndinatenga mgalimoto mwanga amangonena zotamandira, kunena kuti koma munthu uyu amagwira ntchito yabwino, timakhala naye bwino kunoko kwathu kuno. Pali zambiri zimene amapanga amayiwa. Amayi Anne Muluzi anali wasangala ndi munthu wina aliyense, analibe chipongwe ndi munthu wina aliyense. Ineyo pandekha sindinamvepo munthu wina akuwadandaula kuti anandilakwira chakuti kapena anandiyankha motere. Ayi ndithu, ndisaname, moopa Mulungu, anali mzimayi wangwiro. Amadziwa kukhala ndi anthu, kulandira anthu, mmene anenera anthu ena muja kuti khomo lawo linali lotsegula kwa munthu wina aliyense, wamamina, wolemera, wosalemera, amadziwa kalandiridwe kake. Samathamangitsa munthu, samachitira munthu wina aliyense chipongwe. A former president, a Honorable Atupele Muluzi, mmene mmapangira amayi alipo, tifuna kuti mupitirizenso kupanga zomwezo kudera kwathu kuno. Tisakuyiwaleni, mudzitiyendera, mudzitithandiza. Mitima yanu yabwinoyo imene mwakhalanso mukuonetsa kwa amayi athu akudwala, pitirizaninso kwa ifeyo. Mwaonetsa chitsanzo chabwino kwa anthu onse mdziko lino la Malawi. Honorable Atupele Muluzi, inuyo ndinu ang'ono, koma zimene mmapanga, kumanyamuka kuno kumakathandiza mayi anu kuja pamodzi ndi mayi Angela, ineyo I was very impressed. Ndikupempha kuti Mulunguso akupatseni moyo wautali, kuti zimene mapanga zija mupangirenso azibale anu ena. Anzawo amayi Anne Muluzi tilipo ambiri, koma aliyense mmene ndanenera muja amayankhula zabwino zokhazokha. Ine nthawi imene ndimadziwa amayi Anne Muluzi nkuti ndili ku England, komanso ndinadziwanso through other people, mukudzera mwa anthu ena. Koma kaya mahotela apamwamba m'mapaki leni umu, kaya munene kuti ku St James's Apartments, konseko tinaponda, chifukwa iwo khomo lawo linali lotsegula. Amatha kutituma, kapangeni zakuti, kandigulireni chakuti, kandigulireni chakuti, kuonetsetsa kunena kuti iwo mna mwana wokuti ndi Mmalawi analinso wawo basi. Ife moyo wawo timakondwera nawo kwambiri. Anali chiphunzitso kwambiri kwa ifeyo, makamaka ifeyo azimayi. Kwa amayi amenewa awagona apawa taphunzirapo zinthu zambiri. Zina mwa izo ndikukhalanso obedient to the husband, zimene iwo amaonetsa, kukhala munthu wokhulupirika, kukhala munthu wachikondi kwa wina aliyense, kukhala munthu wosunga umodzi, wosunga mtundu, mmene muja anenera muja. Choncho amayi Anne Muluzi asiya gap yokuti palibenso wina amene angathe kuyichita fill iyayi, chifukwa anali mayi wasangala, Msamariya. Taphunzira ndithu zambiri pa moyo wawo. Ndingotsiriza ndikupepesa kuti pepani, pepani, pepani abale anga, pepani Amalawi onse. Mzimu wa mayi Anne Muluzi uwuse mumtendere. Zikomo. Zikomo kwambiri. Amenewo anali Madam Callista Mutharika, former First Lady, kuyimiranso the former First Ladies komanso friends of late Madam Anne Chidzira Muluzi. Nthawi ino mundilole kuti ndipemphe amfumu Amasula kuti nawonso atilankhule, ndipo pambuyo pake atilankhule ndi Paramount Chief Kawinga. Amfumu Amasula. Poyamba, pepani a Purezidenti a dziko lino la Malawi, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Pepani amayi a First Lady, a Monica Chakwera. Pepani a Vice President, Honorable Chilima, chakunyumba kwanu. Pepani a President opuma, Dr Bakili Muluzi, amene lero ndi tsiku lowawa kwambiri. Pepani Austin Atupele Muluzi, amene lero ntsiku lotsazikana ndi mayi wanu. Pepani a former President, Madam a Joyce Banda. Pepani amene mwayimira a former President, a Peter Mutharika. Pepani nduna zaboma, ampingo, maparamount, Ambelwa, Akawinga, Inkosi Gomani. Pepani amene mwayimira Kalonga Gawaundi. Pepani tonse amene tabwera pano mwina chifukwa cha nthawi, mwambo ndi waukulu. Ine ndayima pano, agogo Asabango, m'malo mwa agogo Amasula, kuti iwo mphamvu alibe, sangathe kuyima ndi kulankhula pano ndi mmene zinthu zachitikiramo. Agogo Amasula andituma kuti ndinene mawu awa. Choyamba, akuthokoza kwa inu a President Lazarus Chakwera, ntchito imene mwayigwira kuti mupulumutse amayi agona apawa. Kwa iwo akunenetsa kuti imfa iyi yabwera chifukwa chakuti Mulungu ndi amene pa wina aliyense ali tsiku lopita ku dziko lapansi, koma kuthandiza kunalipo, ndipo mwachita monga kwalankhulidwa kale, kuthandiza kuchoka kuno kupita ku chipatala, kuyesetsa kuti umoyo mwina ungabwereremo, koma chikakonzedwa ndi mmene tilili pano. Mwachimenechi afuna athokoze kwambiri Amasula komanso ndi mtundu wonse, komanso ngati Lilongwe. Nthawi zino ndi zovuta kwambiri kupeza ndalama kuti nkutenga munthu upita naye ku chipatala, koma inu nkugwira dzanja mwa mtundu ngati umenewu, akuthokoza komanso kuyamikira, komanso kuti zimenezi chitirani enawa. Ichi ndi mawu amene agogo Amasula anafuna nnenetse pamaso panu mumve. Kumathokoza muli kwina sibwino, ndiponso mwabwera kwa iwo alibe chonena, koma kuti Mulungu azikufungatirani, chifukwa ntchito yosamalira dziko la Malawi ina ndi imeneyi, kupititsa wanthu mzipatala mthupi mukavutika. Poti kwa ife kuyesa kwathu nkumeneko, kulunjika ku chipatala, koma Mulungu akakondetsetsa, timapereka kwa Mulungu yemweyo kuti mzimu wawo upitayo ukawuse mu mtendere. Iwo akupitiriza nkunena kuti agogo akapoloma, agogo Amasulawo, chonde gwiranani manja. Mudzi uno Wamasula, anthu amene anachirikiza kuti mudzi uno uzilemerera ni makolo akupitawo. Limene litu ndi banja lachifumu, ndipo ndi anu ake ufumuwo. Madzanawo analipo ngati agogo awo Atupera, amayi wawo amalemuwa anapita, amene amachirikiza mudziwo, ndipo m'malo mwawo amaona amayi amene tikukaperekeza lerowa iwowo, koma ngothedwa, ngosowa cholankhula. M'malo mwake akupempha kuti Atupere Muluzi, Atupere Muluzi, chonde kumudzi kuno changamirani. Anthu amene amachangamira mudzi uno ndi amene wakupita, azimayi anuwa, azigogo anuwa, kudutsa mwa abambo anu, ntchito imene ayigwira mudzi uno. Chonde akuti msataye Dr. Bakili Muluzi kuno kwa Masula, chifukwa mkaonetsetsa ana anayima panowa akuti ndi ana ang'onoang'ono, akamakhala bwino nkuzizira mtima makolo alipo, koma lero kholo ndinuyo. Chonde akapoloma amasula akutero kuti gwiranani manja, popeza anawa ndiye mtsitsi umene ungafunikire kuti kutsogoloku udzalangizenso wina mtsogolomo. Agogo amasula nantuma kuti ndilankhule mawu otero mothokoza kwa inu apurezidenti kuti chimene mwachita chitiransoni enawa, kuti tsiku lina mwina wina tikhoza kukampulumutsa, popeza imfayi idalembedwa kwa munthu kamodzi. Ndi mawu amenewa nthokoze kwa onse amene anabwera, popeza malirowa ngadziko. Ndi mawu amenewa amasula, ngati ndayiwala ena mawu mundikhululukire, popeza ndine munthu, koma posunga nthawi, pepani apurezidenti, pepani kubanja, zikomo. Zikomo kwambiri. Pano ndipemphe Paramount Chief Kawinga kuti atilankhule. Olemekezeka a State President, pepani kwambiri pamodzi ndi madamu, komanso pepani wina apite kwa former President Dr. Bakili Muluzi ndi Honorable Atupele Muluzi amene mwakhuzidwa pa imfa imeneyi imene tasonkhanirana pano. Pepani apitenso kwa former President Dr. Joyce Banda ndi bambo Banda. Pepani a Vice President ya dziko lino Dr. Chilima ndi Madamu Chilima, amfumu anzanga amasula amene mwayimirira mafumu akuno kuchikazi, pepani. Maulemu onse apite kwa anthu oyenereka, koma osayiwala akuluakulu a mpingo wa CCAP amene mukutisogolera pamwambo onsewu, pepani. Ine m'malo mwa anzanga wonse amene tachokera kumwera kumachinga kwa Akapoloma, ife tili wokhuzidwa kwambiri pa imfa ya mayi amene agona apawa. Mayiwa zambiri nkhani akamba kale amasula, komanso akamba kale akunsayira, komanso atairos, komabe wosalephera kuchitirapo umboni malinga ndi chikhalidwe chimene anali nacho mayiwa. Mwamva kuti kuno kulilongwe amathandiza apo ndi apo madera onse ano. Tisanene kulilongwe kuno kunali kongoyenderapo, koma tizikamba ife amene timakhala nawo tsiku ndi tsiku kumwera kumachinga. Mayi Ane Muluzi anali munthu ndithu amene sankayang'ana kubanja kokha kwa Muluzi, koma amayang'ana munthu wina aliyense amene angakumane naye, amene angadandaule kwa iwo. M'malo mwa bambo, iwo ndi amene amatenga gawo lalikulu. Akuluakulu, banja limakhala labwino anthu atakwatirananso abwino okhaokha, chifukwa ngakhale mamuna kaya ndiwo wakuchimuna, ukapita kumalo kuja wapeza abale ako kulibe, umayembekezera kuti apa china chilichonse kaya ndi nsima ndidya. Koma izizo zimatengera malingana ndi khalidwe ndi moyo ndi mtima wa mayi amene m'bale wako wakwatira. Koma kubanja ililo palibe amene angayime pano ndikuperekapo zifukwa zakuti banja limeneli ndi banja lakuti lakuti linachita zakuti zakuti. Tinamizana pano. Abambo Muluzi amene ali a former president ndi mayi Anne Muluzi anakwatirana ngati munthu ndi mulongo wake pa moyo wa mtendere pokhala ndi anthu wonse. Anali anthu olowa manja, wakuti wina aliyense akapita pa khomopo sangalephere kubwerapo ndi kanthu. Choncho ngakhale nthawi imene a former president amayamba ndale zawo, ndikhulupirira kuti amayiwa ndi amene anali pasogolo kwambiri, pasogolo penipeni. Ndipo tiwathokoze kwambiri amayiwa, chifukwa mabanja ambirinso timatha kubwerera zinthu olo bizinesi imene kuyilephera chifukwa cha mayi mmene angakambire m'nyumbamo pokulimbikitsa iwe mamuna. Koma akakhala mkazi wakuti akukupasa mphamvu, akukupasa chidwi ndipo akukulimbikitsa, umatha kuchita china chilichonsecho ndikukhala ngati kuti ndiwe wanzeru, koma usadziwa kuti nzeru zimene zikuchokera nyumba kwa mayi. Choncho a former president amaoneka ngati katako, munthu wochenjera kwambiri pa zochitika komanso wachangu. Koma titati tione kwenikweni pansipo, ndi mayi amene agona apawa. Mayi tiwalira. Mayi anali mayi wamtendere. Ndipo ngakhale mutati timvenso ndi kuona, mtengo wina uliwonse kuti ubereke zipaso umatengera mizu ndi masamba ake kapena nthambi zake kuti ndi zabwino, koma zikakhala zowuma sungabereke zipaso zabwino. Choncho mbanja ili tili ndi Honorable Atupele Muluzi amene ali mwana yekhayo wa awiriwa, komanso amene tikuona kuti mwina chitsogolo kapena zochitika ndi kumasiyana ndi achinyamata ena monga mmene tikuwaonera masiku ano. Tingoyerekeza za maliro kapena kuyambira pa matenda, ndi anthu ochepa amene pakali pano pamatenga makolo ngati makolo awo. Mwina ndalama imene akhala kuononga Atupele poyambirira sikanakhala yakuti ndiwonongere pa zimenezi. Ngati akudwala basi, ino chabwino, ndi Mulungu amene nthawi yaye akwanira. Koma amayesetsa kuchoka kuno kupita ku Kenya, kuyenda ngati akupita ku mayi wathu, pafupi weekly kumapita kumakaona mayi, kubwerera, mpaka pamene lero akutisiya apa. Choncho tiwathokoze kwambiri kuti achinyamata, tiye titengereni chitsanzo chimene waonesa mnzathu, waonesa mnzanu, kukonda mayi wake, kudalira anthu apamuzi kwa Masula kuno mpaka kwa Kapoloma, ndikudalira munthu mmodzi ndikumagwira ntchito imeneyi. Zimenezo zingatipase umoyo wabwino titazisatira bwinobwino. Akuluakulu, pachiyawo pali mawu, pachiyawo pana malowe gakuti umbone wanga suma kukuwa kupagwa kwa munthu. Mawu amene akutanthauza kuti ubwino sitimagula, kumakhala kubadwa kwa munthuyo. Akakhala munthu wabwino kuti anabadwa mwa ubwino, amafanso mpaka ali bwinobwino. Koma ena timayesetsa tizikakamize kukhala abwino, zimalephereka chifukwa chakuti Mulungu sanatipase ubwino. A president, ntchito imene mwatigwirira ku mabanja awiriwa, ife tikuthokozeni kwambiri, chifukwa tikatengera mwina pa umunthu mwachita bwino kwambiri. Komanso mutati muone ndi mmene mwachitira inu kwachitira amayiwa, ndi mmenenso amayiwa moyo wawo unalili ndi banja lawo, a former president, ife tikuti zikomo. Mwatilemekeza kwambiri tonse Amalawi, mwatilemekeza dziko lino. Mutati muone pano pali mitundu yosiyanasiyana, tasakamuka mmakwathu, komanso pali makaka wosiyanasiyana. Sanayang'ane kuti kodi tikupita kuti, koma ayang'ana mchitidwe wa mayiwa wabwino umene Mulungu anapasa. Choncho tithokoze kwa ntchito zimene mwatigwirira ife anthu, kuti kwa ife amene tasala ndi moyo tikhalebe ndi chiyembekezo chakuti tsiku lina muzatichitira. Koma zonsezi kuti zitheke, ndi Mulungu yekha amene amapereka mdaliso kwa munthu. Pomalizira, popeza kuti kumwambako ndi mmene tikukuonera, nthawi ina iliyonse titha kuthawa pano, koma tipereke mzimu wa mayiwa kwa Mulungu mwini Tate ndi chifundo chonse, kuti ngati anali ndi machimo ena monga ngati munthu, awakhululukire. Kubwera kwathu, kusonkhana kwathu pano kukusonyeza kuti amayiwa anali abwino. Tsono tonse ngati tikuyikira umboni kuti mayi anali abwino, ndi mmene tayambira kukamba muja, wina aliyense angabwere pano. Sindikudziwa ngati Mulungu wabwino angamulangenso, wabwino angamusiye kumoto kapena ndikukampasa chilango china chilichonsecho. Akakhalabe wabwino kudikirira mpaka siku la kiyama kuti tikapezane nawo tonse tili moyo wa chiwiri kuchokera kwa Mulungu. Ambuye wachifundo ndi mtendere adalitse dziko lathu, komanso adalitse inu a President athu Dr Chakwera pa ntchito imene mwagwirayi, ndipo atidalitse tonse Amalawi amene tasonkhana pano kuti tizikhala mwamtendere. Salamu alaikum. Zikomo kwambiri. Amenewo anali Paramount Chief Kawinga kuchokera ku Machinga. Nthawi ino mundilole ndipemphe Reverend Philip Kambulule, the moderator of CCAP Nkhoma Synod, kuti nawonso atilankhule. Reverend. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Dr. Bakili Muluzi, former President of the Republic of Malawi, and all the members of the bereaved family, Honorable Atupele Muluzi, Dr. Ekali Malista, Honorable Binton Kunsar MP, Mr. Taris Bakiri, Your Excellency Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, and the Honorable Chief Justice Richard Banda, SC, retired, Right Reverend Biswick Nkhoma, CCAP General Assembly Moderator, Your Honor Dr. Khumbo Kachali, former Vice President of the Republic of Malawi, popeza kunjaku kwa mvula, Your Excellency, and all protocols observed. Ife ngati CCAP Nkhoma Synod, mothandizana ndi onse amene alankhula kale, nafenso ndife okhudzidwa komanso olira, makamaka chifukwa chakuchoka kwa mayi wathu. Mwa ichi ndimafuna ndinene kwa inu former President, Your Excellency Dr. Bakili Muluzi, komanso Honorable Atupele Muluzi ndi akubanja onse amene muli pano, kuti ngati CCAP Nkhoma Synod ifenso tikulira nanu pamodzi, popeza mayi Anne Muluzi anali mayi wa fuko la Malawi, koma ku mpingo wa CCAP Nkhoma Synod anali mtumiki mzathu amene tagwira nawo ntchito kwambiri. Mwachitsanzo, monga ena anafotokoza pano za moyo wawo, mayiwa atabwerera mu mpingo wa CCAP Nkhoma Synod, amapemphera ku mpingo wa Kaninga CCAP kuja ku Area 47. Anthu aku 47, akhristu a mpingo wa Kaninga CCAP, ngati pali moyo wina umene udawadabwitsa ndi moyo wa mayi wathu Madam Anne Muluzi, malemu lero. Iwowo athu moyo wodzichepetsa umene onse akamba panowu, mu mpingo wathu tili ndi umboni wokwanira. Chodabwitsa china chimene iwo amakonda kupanga, Nkuti akabwera ku tchalichi, mwadaladala amasankha kuti apite chipembedzo chimene timalowa kachiwiri chachichewa. Mamawa timakondolowa English service, kenaka akatuluka English service timadzalowa Chichewa kukaning'ako kumene amapemphera. Iwowa mwadaladala amakonda okalowa yachichewayi. Mukawafunsa, amakonda onena kuti amafuna azikumana ndi munthu wina aliyense, because from the look of things, ku English service amachuluka ndi anthu amene status yawo ndi okwererapo. Iwowo akuti amafuna azitha kukumana ndi anthu amene status yawo imaona ndi yotsika mu dziko, azitha kumacheza nawo. Ndipo amapanga ubwenzi ndi munthu ndi munthu. Anthu aja oti mwina status yawo singafanane ndi iwowo, iwowo amasankha amene okhala mabwenzi awo. Anali ndi moyo wawo wodabwitsa kwambiri. Akatero, akamatuluka chipembedzo, ayambopatsa munthu wina aliyense panja, acheze ndi wina aliyense. China chodabwitsa chimenenso even azimayi athu achigwirizano alulira pamaliro amenewa nkuti mayi wathu wagona apa, ngakhale misonkhano ija imene azimayi amachita chaka ndi chaka, iwoto amapita ku misonkhano imeneyo nkumakagona komweko monga mmene azimayi onse amagonera kumeneko, ndikuchita nawo msonkhano wonse, ndikumaliza ndikumabwerako atapanga maubwenzi ndi anthu. Chimadabwitsa anthu amene mwina amadziona kuti iwo ndi apansi kuyerekeza ndi ulemu wawo umene ali nawo, koma kuti amasankha kukhala bwenzi la aliyense, namacheza ndi wina aliyense, namaseka ndi wina aliyense. China chochititsa chidwi nchimene chija anafotokoza kale akubanja komanso mafumu athu, kunena kuti anali ndi moyo wofuna kuthandiza wina aliyense. Moyo wawo samakondwera kuona wina ali nkuvutika mukena kake. Iwo akadziwa amene achitepo kanthu. So zijakunena kubanja, zijakunena mafumu athu, ndi zona zenizeni za moyo umene tataya lero, moyo umene wagona apa. Mwa ichi, tikazitengera ku uzimu, lero timayenera kukondwera kuti mtumiki wa Mulungu wagwira ntchito imene Ambuye anamutuma ku dziko kuno. Ndi mpingo wa Malingunde, dera lino la Msinja, ndi prayer house ya mpingo wa Malingunde. Iwowo atu chodabwitsa china nkuti even nthawi imene amafuna kuvala chigwirizano, adakana ovalira mtawuni. Adati, "Ndikavalire kumudzi kwathu, ku prayer house ya kwathu." Ndipo chigwirizano adavalira kunoko. Udali mwambo wabwino kwambiri. And kuno amabwera pafupipafupi makapemphera ndi azibale awo ndi anthu akuno kwawo kumudzi kuno. Mujananena akubanja kuti azite interact ndi munthu wina aliyense, namacheza ndi wina aliyense. So muona kuti moyo wawo udali wodabwitsa kwambiri, munthu wodzichepetsa, munthu wofuna kutumikira anthu. Ma Mulungu muli mawu, Ambuye Yesu amanena kuti uyo afuna kukhala wamkulu pakati panu adzichepetse, azitumikira anzake. Mulungu amamkweza pamapeto. Mulungu ali ndi mphotho kwa anthu onse amene amachita motere. Ndiponso kuti zidatiphunzitsa ifeyo mu mpingomu kuti kani nzotheka iwe okhala wapamwamba ndi udindo wapamwamba, waulemu wapamwamba, komanso nkutha kumafikira munthu wina aliyense ndikukhala bwenzi la aliyense? Kani nzothekanso mmoyo uno? Moyo wina umene watiphunzitsa sukulu yotero ndi moyo umene wagonapo awo. Mwa ichi, mayiwa chakhala chitsanzo chabwino mu mpingo wa CCAP Nkhoma Synod. Wakhala mphunzitsi kwa anthu ambiri, popeza mwina nthawi zambiri anthu timakondola nkhula izi munthu akapita, komatu iwowa wakhala munthu wotero kulikonse kumene anakhala. Aliyense akhoza kumakuwuzani zimenezi. Nchifukwa chake nafenso ndife wosweka mtima. Wachoka mtumiki mzathu, wachoka wantchito mzathu, wantchito wa Yehova watichokera. Ambuye apite kusamalira ndi kusunga inu nonse akubanja, amene inu tikukhulupirira inali sukulu yanunso, amene muyenera kutengera khalidwe limeneli monga anzathu ena anena kale. Mayiwa anali ndi bwenzi lawo pa Malingunde pa mission, mayi Anna Marie de Klerk, amene pali pano adabwerera South Africa, alukhala kuja ku Cape Town. Iwowo atamva zakuti mzawo, bwenzi lawo wachoka kukakhala ndi Ambuye, anatumiza uthenga wawo wopepesa komanso ndi chipepeso chawo, ndipo ananena mawu kuti iwowo alikuliranso kwambiri kuti mzawo wapamtima wachoka. Koma popeza muja ananena ena, Ambuye salakwitsa, aliyense ali ndi nthawi, apita kukakhala na Ambuye. Popitirirapo, ngati CCAP Nkhoma Synod, Your Excellence, mundilole ndithokoze mipingo yonse imene yafika pamalo ano. Pamalo ano sipadabwere anthu a mpingo wa CCAP okha. Tili ndi mipingo yosiyanasiyana, popeza mwambowu ndi wa dziko lonse. Tikulirayi ndi mayi wathu wa ife tonse, mayi wa fuko amene anatitumikira mdziko lino ngati mayi wathu. Mwa ichi, Your Excellence, ndithokoze anzathu ampingo wa Roman Catholic amene atsogoleredwa ndi Ambuye Archbishop Msusa, amenenso ali chair wa Episcopal Conference of Malawi, komanso anzathu Anglican Council of Malawi motsogoleredwa ndi Bishop Alinafe Kalemba. Ndithokoze CCAP momwemu tili ndi Synod of Livingstonia amene atsogoleredwa ndi General Secretary Reverend William Tembo, komanso Blantyre Synod imene atsogolera ndi former moderator Masauko Mbolembole, komanso Muslim Association of Malawi motsogoleredwa ndi Sheikh Idrisa Muhammad. Tili ndi Malawi Assemblies of God motsogoleredwa ndi Rev Matilda Matabwa amene ali General Secretary, komanso Quadria Muslim Association of Malawi motsogoleredwa ndi Executive Director Brother Jambo. Osayiwalanso anzathu a Baptist Convention of Malawi motsogoleredwa ndi Reverend Chimkwita Phiri, ndi akuluakulu onse azipembedzo amene afika pano amene akuyimira magulu osiyanasiyana. Komanso timangofuna tithokoze chifukwa cha ofesi yanu, Your Excellence, kumene kukuchokera advisor one on religious affairs, Reverend Brian Kamwendo, mogwirizana ndi ofesi yathu anagwira ntchito kutithandizira kuti akhoza kuchita coordinate mipingo yosiyanasiyana mdziko lino, podza kuti malirowa si a Nkhoma Synod yokha, maliro awa ndi a dziko lonse chifukwa ndi mayi wa fuko. Ndimafuna tithokoze kwambiri imene presidential advisor ndi ofesi yawo mogwirizana ndi general secretary ndi ofesi yawo mu CCAP Nkhoma Synod, ntchito imene anagwira kuchita coordinate kuti kumbali ya mpingo zikhoza kukhala monga mukuoneramo. Ambuye akudalitseni atumiki a Mulungu inu. Ambuye adalitse nonse amene mwabwera ndikulira nafe, mafumu athu onse, akuluakulu onse. Your Excellence, Ambuye apite kukutsogolerani chifukwa cha ntchito yabwino imene mukutigwirira, kutitumikira ndi kuonetsera chitsanzo monga mwa mawu onse amene anthu pano ali kulankhula. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amenewo anali a moderator a CCAP Nkhoma Synod. Ndi sanayitane olemekezeka Jean Sendeza MP, Deputy Minister of Defence, kuti alankhule m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino, mundilole kuti ndingowerenga mauthenga opepesa amene achokera kwa anzathu a kumaiko ena. Uthenga woyamba wachokera kwa His Excellency Hakainde Hichilema, President of the Republic of Zambia. He says, "President Muluzi, we are saddened by the death of your dear wife. Please accept our sincere condolences. God bless you." Tilinso ndi uthenga umene wachoka kwa former Prime Minister of Kenya, Right Honorable Raila Odinga. He says, "Dear Austin, Mama Ida and I wish to extend heartfelt condolences to you and the entire family as you mourn and reflect on the life of your mom, former First Lady Anne Chizila Muluzi, who left us a few days ago." Tilinso ndi uthenga umene wachokera ku British High Commission. "On behalf of the British High Commission in Malawi, I would like to extend my sincere condolences to you, Honorable Atupele Muluzi, and your entire family on the passing of your mother and the former First Lady, Her Excellency Madam Annie Muluzi, who passed on 28th December 2021. May her soul rest in eternal peace. Miss Fiona Ritchie." Tilinso ndi mauthenga amenewa, ndizangonena kuti achokera kuti. Uthenga woyamba wachokera kwa Lord David Steele from the United Kingdom. Uthenga winanso wachokera kwa Kalonzo Musyoka, former Vice President of the Republic of Kenya. Komanso tili ndi uthenga wina umene wachokera ku Presbyterian Church of the United States of America. Onsewa mauthengawo akupepesa banja la Amuluzi. Chifukwa cha imfa ya Madam Anne Chizira Muluzi, the former First Lady. Mundilole tsopano kuti ndipemphe Honorable Jean Sendeza MP, Deputy Minister of Defense, kuti alankhule m'malo mwa His Excellency the President, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Honorable Deputy Minister. Wolemekezeka inu a President a dziko lino la Malawi, mulandire kupepesa masana ano, komanso ndipepese kwa inu Madam Monica Chakwera, a First Lady a dziko lino la Malawi. Ndipereke kupepesa kwa inu wolemekezeka a Vice President a dziko lino la Malawi, inu a Dr Saulos Klaus Chilima. Komanso ndipereke pepani ku banja la inu a Dr Bakili Muluzi, inu amene muli mtsogoleri wopuma wa dziko lino, pamodzi ndi banja lonse lofedwa, inu Atupele Muluzi, Dr Ekhali Marisita, inunso olemekezeka a Binton Kutsaira, a MP akuno, komanso Mr Talis Bakili. Ndipereke pepani kwa inu a President opuma Mai Joyce Banda, komanso a Chief Justice Richard Banda, retired. Ndipereke pepani kwa inu abusa a Philip Kambulile, amene muli a moderator a Nkhoma CCAP Synod, komanso ndi onse azitsogoleri azipembedzo zosiyanasiyana amene muli pano masana ano. Pepani inu a former Vice President Akhumbo Kachali, amenenso mulipo mpano. Pepani a Speaker a Nyumba ya Malamulo Mayi Gotani Hara, amenenso mulipo mpano. Ndipereke pepani kwa nduna zonse komanso achiwiri kwa nduna, ma MP onse amene muli pano, ndikuti pepani. Pepani inu Honorable George Chaponda, amene mukuyimira President wopuma Professor Arthur Peter Mutharika, amenenso mulipo mpano. Pepani inu olemekezeka Zebulon Chilondola, a regional chairman, komanso pamodzi ndi azitsogoleri onse a mu Tonse Alliance amene muli pano. Pepani inu achikhosi amenenso mulipo mpano, mlembi wamkulu kuja ku ofesi kwa President. Pepani inu Major General Chikunkha Soko, commander of the Malawi Army, amene mwayimira the Malawi Defense Force commander, amenenso mulipo mpano. Pepani inu Achigwenembe, Deputy Director of Operations. Ndipereke pepani kwa onse ma First Lady opuma amene muli pano, Mai Kalista Mutharika, Mai Gertrude Mutharika, amene mulipo mpano. Ndipereke pepani kwa inu Mama Sita Manda Kadzamira, former official hostess. Ndipereke pepani kwa Madam Malewezi, komanso ndipereke pepani ku ma paramount chiefs onse amene ali pano. Sinditha kutchula mmodzimmodzi, koma mumve mumtimamo kuti mulandire pepani. Onse mafumu a ndodo amene muli pano, amene mwadzakuta Amasula, landirani pepani. Amayi ndi abambo komanso anyamata ndi atsikana, ndikuti pepani. Ine ndayimira pano m'malo mwa a State President, amene tsiku la lero iwo afoka mthupi kwambiri. chifukwa chakuchoka kwa mayi Anne Muluzi, kotero kuti mumve mumtimamo kuti kuyankhula kumene ndiyankhule pano ndi mawu amene ine ndatumidwa ndi a State President. Iwo kuyankhula kwawo sikusiyana ndi mmene aliyense wayankhulira pano ndi kudandaula chifukwa chakuchoka kwa mayi wathu. Anatero kuti ukandidandaulire kunena kuti mayi Muluzi anali mayi wachitsanzo ku dziko la Malawi, anali mayi amene anali odzichepetsa, mayi okhulupirika, komanso mayi wachikhalidwe chimene ife ngati amayi anzawo tiyenera kuti titengerepo. Ife amayi ambiri tikakhala ndi udindo monga mmene adali nawo mayi Muluzi, timakhala anthu otuzuka, odzitama, zimene sizikhala zabwino mpang'onong'ono pomwe. Kotero kuti iwo ananenetsa kuti ngati tili pa maudindo akuluakulu amene dziko likutiona kuti ife ndife oyenera kuti tikhale pa malo amenewo, tiyenera kuti tilemekeze aliyense ngati mmene amachitira mayi Muluzi. Kotero kuti aliyense amene wabwera pano adzimve mumtima mwake kunena kuti apurezidenti a dziko lino akutero kudandaula kunena kuti mzati wachoka, kachere wagwa, kunena kuti iwowo ndi mayi Muluzi amadziwana kwambiri, makamakaso pa nthawi imene tsopano mayi Monica Chakwera anayamba ntchito yawo, anapita ku State House mayi Muluzi kukakhala nawo limodzi ndi kucherezera limodzi ndi mayi Monica Chakwera ndi kuwalimbikitsa ndi kuwawuzitsa kunena kuti iwowo akhala nawo limodzi kuthandiza kukweza dziko lino la Malawi, makamaka pakuchita ntchito zachifundo zimene ma First Ladies amapanga ngati mu dziko. Kotero kuti apurezidenti, mayi Monica Chakwera, onsewo akutero kuti mumve mumtima kuno kumudzi kwa Masula kuti ali nanu limodzi pamene inu mukudandaula kuchoka kwa mayiwa. Anatero apurezidenti kunena kuti pamene iwo akunena kuti mayi Muluzi anali olimbika mu dziko muno, nthawi imene timalowa mu multiparty mudali ntchito yayikulu, kudafunika kukhala amayi olimbika, kotero kuti kulimbika kwawo nkumene kudapangitsanso former President Amuluzi kukhala pachitsogolo komanso kukhala olimba mtima, chifukwa kumbuyo kwawo kunali mayi Muluzi amene amalimbikitsa ndi kuwapatsanso chilimbikitso chonse chimene chimafunikira mayi pakhomo kuti bambo achite bwino. Ndimatero kuti ndionjezerebe monga mmene ananenera Purezidenti, koma inenso ndionjezere kunena kuti pano tasonkhana anthu osiyanasiyana. Tasonkhana chifukwa chakuti mayi Muluzi anali ndi khalidwe labwino. Pano tasonkhana anthu azipani zosiyanasiyana oti uchoka pano upita kuseliko tikayamba zina, koma pano zaonetsa umodzi wonse wa ife amene tabwera pano. Chimenechi apurezidenti nchimene akulimbikitsa, umodzi, unity pakati pa ife Amalawi ndiyofunika. Nkhani ya maliro siona nkhope, siona kuti awa ali ndi udindo wanji, kapena awa ngolemera, kapena awa ngosauka, kapena awa ngachipani cha Kongeresi, kapena awa nga UDF, nga DPP, sizitero ayi. Nkhani iyi ikabwera imabwera kwa aliyense kuti ndi imfa, koma kuti aliyense wabwera pano zasonyeza umodzi umene apurezidenti akulimbikitsa kuti ife Amalawi tizikhala anthu okondana mu nyengo zovuta ngati zimenezi. Ndimati nditero kuti maliro amapepuka akakhala kwa anzako, koma chikakhala kwa iwe chimakhala cholemera. Kotero kuti pamene mwabwera inu nonse pano, ndithu ndili mchikhulupiriro kuti banja lonse la Bakili Muluzi lapepukidwa pakutiona ife pano. Sikuti palibe china chilichonse chimene tikhoza kupanga, koma kukhala nawo kokhako ndi chilimbikitso china chapaderadera. Kotero kuti aliyense adzimve mu mtima mwake kuti pamene wasiya zintchito zonse ndikudzapezeka pamalo ano, achita chinthu cha mtengo wapatali. Kotero kuti tiziti wina akalira nkukhala naye limodzi, chifukwa kulira sikuona nthawi, sikuona nkhope. Ndisaonjezere zambiri, koma kunena kuti apurezidenti akutero kuti pepani kwambiri banja lonse la Amuluzi, pepani mudzi wonse wa Amasula, pepani umba wonse wa maliro, pepani. Rest well. Mama Muluzi. Zikomo. Zikomo kwambiri. Amenewo anali Honorable Jean Sendeza MP, Deputy Minister of Defence, kulankhula m'malo mwa mtsogoleri wa dziko lino. Aposachedwapa ndipereka kumpingo kuti atisogolere pamwambo wa mapemphero, koma ndisanatero ndiloleni kuti ndingolengeza zina mwa zipepeso zimene zatipeza. His Excellency the President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera and the First Lady apepesa ndi 2.5 million kwacha. Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima, Vice President of the Republic of Malawi, komanso Madam Mary Chilima apepesa ndi 1.8 million kwacha. Her Excellency Dr. Joyce Banda and Chief Justice Richard Banda AC retired, 500,000. Speaker of the National Assembly, 100,000. The Minister of Foreign Affairs, Honorable Mkaka, 100,000. Right Honorable Kazombo, the First Deputy Speaker, 20,000. Dr. Michael Usi, 50,000. Honorable Dr. Mlusu, 100,000. Honorable Patricia Kaliati, 100,000. Honorable Chilondola, 10,000. Honorable Mia, 50,000. Honorable Nkusankhoma, 50,000. Honorable Wirima, 30,000. Honorable Sendeza, 50,000. Honorable Kantukure, 50,000. Honorable Chipalanjira, 20,000. Honorable Dr. Mbawala, 50,000. Right Honorable Katsonga Phiri, 200,000. Honorable Richard Chimwendo Banda, 200,000. Honorable Lowe, 100,000. Mr. Zangazanga Chikosi, 200,000. Honorable Gumba, 10,000. Honorable Dimba, 10,000. Honorable Mikaya, 20,000. Honorable Kajawa, 30,000. Honorable Zikalengoma, 30,000. Honorable Chiponda, 50,000. Honorable Kafwafwa, 10,000. Mayor Richard Panda, 10,000. Gogolukwa, 10,000. Honorable Kadzamira, 5,000. Honorable Roy Kachale, 50,000. Honorable Ntambo, 50,000. MCP yapepesa ndi 500,000. UTM yapepesa ndi 300,000. Honorable Msungama, 50,000. Honorable Mdoko, 20,000. Honorable Nkanda, 10,000. Tilinso ndi mayina amene anatoleredwa ndi anthu ena. Tili ndi Arosa Mbirizi apepesa ndi 200,000. Muri Brothers apepesa ndi 1 million, komanso anapereka matumba atatu achimanga, thumba limodzi la mpunga ndi thumba limodzi la nyemba. Former President Professor Peter Mutharika apepesa ndi 1 million. Dr. Chaponda, 100,000. Dr. Daliso Kabambe, 500,000. Mrs. George Jafu, 200,000. Honorable Sawerengera, 100,000. Reverend Kadawati, 160,000. Honorable Kambala, 100,000. Honorable Nakuma, 50,000. The Mbewe family, 250,000. Mr. Yusuf Ibrahim, 100,000. William Mpinganjira, 500,000. Senior Chief Kaduya, 100,000. Honorable Brown Mpinganjira, 150,000. Right Honorable Kumbo Kachari, 100,000. Chipani cha UDF, 603,000. Honorable Ibrahim Matola, 20,000. Honorable Njoviarema, 10,000. The family of late Edson Lamia, 50,000. Mulako wa Alomwe, 300,000. Honorable Kamuzu Chiwambo, 100,000. Apostle Clifford Kawinga, 2 million. Mr. Leonard Chikadia, 100,000. Honorable Chimulirenji, 100,000. Ambassador Jafari Musa, 50,000. Honorable Joseph Mwanamveka, 100,000. UDF Bua Region, 10,000. Dwangwa District UDF, 10,000. Mr. George Chionera, 4,000. UDF diehards 88,100, Chiwanja Chayao 125,000, Mangochi District UDF 10,000, Honorable Goodall Gondwe 100,000, Honorable Philemon 50,000, Honorable Enoch Chihana apepesa ndi 100,000 komanso anapereka matumba awiri achimanga, and the former Inspector General of Malawi Police Services 50 kg bag of rice. Izi ndi zipepeso zimene zinalembesedwa, koma tikudziwa kuti pali zipepeso zina zimene sitinathe kulembesa. Tingofotokoza kuti zonsezo zafika kubanja ndipo kwawo ndikuthokoza. Nthawi ino ndiyipereke ku mpingo. Zikomo. Pepani kwambiri, olemekezeka a State President a dziko lino la Malawi. Pepani kwambiri, amayi a fuko la Malawi, Mayi Monica Chakwera. Pepani kwambiri, inu a President achiwiri a dziko lino la Malawi, a Dr Saulos Klaus Chilima. Pepani kwambiri, a former President a dziko la Malawi, Dr Bakili Muluzi, komanso akubanja. Pepani kwambiri, a former President a dziko la Malawi, Dr Joyce Banda, komanso a Chief Justice retired Richard Banda SC. Pepani kwambiri, mtsogoleri wa CCAP Nkhoma Synod, Abusa PPJ Kambulire, pamodzi ndi bungwe lonse lotsogolera. Pepani kwambiri, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Maulemu akhale m'malo mwake. Okondedwa, mundivomereza kuti nthawi sili mbali yathu, makamaka chifukwa cha mvula imene ikhoza kufika nthawi ina iliyonse. Chifukwa chake ndimati ndipepese kuti makwaya amene tinali nawo atatu pali pano mwina sitiapatsa mpata, tikapatsa mpata kumanda. Tinali ndi kwaya kubanja, kwaya Kafita Nazare, komanso Honorable Alan Ngumuya amene anapatsidwa mpata kuti akhoza kuyimba malo ano. Popitirira ndi mwambo wathu, tafunse Bishop Alinafe Kalemba ochokera ku mpingo wa Anglican mu Diocese ya Southern Malawi kuti atitsogoze ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mulungu wamphamvu zonse, amene chilengedwe ndi chanu, kumwamba ndi dziko lapansi ndi zonse zopezeka m'menemo, tifuna tikuthokozeni chifukwa cha moyo umene munapereka kwa mayi wathu, bwenzi lathu, gogo wathu. Ndipo pa nthawi ino pamene tili nkusonkhana limodzi kuti, Ambuye, tipereke chipembedzo ichi kwa inu, lolani kuti muchina chilichonse mmene chikachitika pano chititonthoze ife ndi kutikumbutsa kuti pa dziko lapansi mposakhalitsa konse. Timakhala mu nthawi imene inu munatipatsa ndipo timachoka pamene inuyo mwafuna. Lolani kuti adzakazi anu amene mwawapatula mwapaderadera kuti atigawire mawu komanso atipembedzere pamalo ano, Ambuye, zonsezo zikhale zodzozedwa ndi zoyenerezedwa ndi inu. Mwa Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. Zikomo kwambiri, a Bishop Alinafe Kalemba. Ndipo tidzamva uthenga wabwino umene adzatumikire ndi wa Abusa Tad Juma kuchokera ku mpingo wa Kasemba CCAP mu mzinda wa Lilongwe. Koma asanabwere, timati tonse tiimbire limodzi nyimbo namba 5. Olemekezeka President ndi umba wonse wa maliro, ndimati ndidziwitse kuti nyimbo namba 5 ndi nyimbo imene malemu mayi wathu Ane Chizira Muluzi amayikonda kwambiri. Chifukwa chake sitingapitirire osayimba nyimbo imeneyi. Tikuyenera timulemekeza Ambuye, ndipo amene adzatsogolera ndi Abusa Joslon. Zikomo. Ndi haleluya, imbirani Tate watu wakumwamba, analenga zonse, chifundo chake chachikulu, nzeru, mphamvu ndi ufumu, tiyamike tonse ndi haleluya, imbirani Yesu Kristu Pulumutsi, anachoka kwawo nakhala na munthu pansi pano, natauka, natifera, natisiyira mau, ndi haleluya, imbirani mzimu wake wakuyera, amakhala nafe, atilangiza za Mulungu, naye letsa so mitima ya Akristu ife, Mulungu watu tiyamika, Tate, Mwana, Mzimu yemwe, haleluya, inu woyera ra, inu ndiwa mphamvu, muyenera anthu onse agwadire inu. Zikomo kwambiri a President pamodzi ndi msonkhano wonse wa maliro. Monga ndanena kale, tidzamva kulankhula kwa Ambuye kuchokera kwa abusa a Tobias Juma amene akutumikira ku mpingo wa Kasemba muzinda wa Lilongwe. Zikomo kwambiri. Pepani wa chisoni ku banja lofedwa, ulemu ufike konse koyenera ulemu chifukwa cha nthawi. Okondedwa, mothamangitsana ndi nthawi momwemo, tidzawerenga mawu a Mulungu kuchokera m'buku la Masalimo chapter number 16, ndime zake zinayi zokha. Munthu wokhulupirira Mulungu akhazikika mtima, osawopa kutayika. Ndime 1, 2, 3 ndi ndime ya namba 11. Davide akuti, "Ndisungeni ine, Mulungu, pakuti ndakhulupirira inu. Ndinati kwa Yehova, 'Inu ndinu Ambuye wanga, ndilibe chabwino china choposa inu.' Za woyera mtima okhala pa dziko lapansi, iwo ndiwo omveka mbiri, mwa iwowo muli chikondwerero changa chonse." Ndime namba 11, "Mudzandidziwitsa njira ya moyo, pa nkhope panu pali chimwemwe chokwanira, mdzanja lanu lamanja muli zokondweretsa zonkamuyaya." Mulungu wamphamvu ndi wabwino, Atate wa Mbuye wathu Yesu Khristu, adalitse kuwerengedwa konse kwa mawu amene watenti tipemphere. Wolemekezeka Yehova, Mulungu wamphamvu, Mulungu wabwino, Mulungu wamkulu, Mulungu wokhulupirika, amene munali, amene muli ndi amene mudzali, tikuyamikani, tikulemekezani kuchokera pansi pa mitima yathu mu dzina la mphamvu, dzina lodabwitsa, dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Mwapadera chifukwa cha nthawi imeneyi, chifukwa cha nyengo imeneyi pamene Tikuperekeza kuchita mwambo wakuperekeza thupi la mayi okondedwa kumanda. Mutilankhule mwa mawu awa, mutitonthoze, mutilimbikitse mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu Ambuye wathu, ameni. Okondedwa, chifukwa cha nthawi, pamene tizibwerera kwathu kumene tachokera titamaliza mwambowu, aliyense wa ife apite kwawo ndi funso lakuti, kodi chokoma cha moyo wanu nchiyani? Chokoma cha moyo wanga nchiyani? Nchiyani moyo uno chimene ndimachitenga kuti mchabwino, mchokoma? Davide, mfumu ya Israeli mnyengo iyi, mfumu ya mphamvu, mfumu yotchuka, mfumu ya chuma chake, adaona Mulungu namtenga Mulungu ngati woposa ndi wopambana ndi wokoma m'moyo mwake. Tili ndi zambiri moyo uno pa dziko pano, tili ndi zambiri moyo wathu uno pa dziko pano, koma chimene Mulungu akutionetsera kuchokera mwa Davide mfumu, akunena mawu Davide, "Ndisungeni ine, Mulungu, pakuti ndakhulupirira inu. Ndinati kwa Yehova, inu ndinu chokoma ndi choposa cha moyo uno." Okondedwa atate ndi amayi, ndimalize motere. Davide anali ndi china chilichonse m'moyo. Davide anali ndi mphamvu, anali ndi chuma, anali womveka, anali wotchuka, wolandira china chilichonse ndi ulemu wonse ku dziko lapansi. Koma chodabwitsa cha mkuluyu, anaona Mulungu chokoma choposa china chilichonse pa dziko lapansi. Haleluya! Okondedwa, alipo anthu ambiri pa dziko pano amene satenga Mulungu nampanga wokhala wokoma m'moyo. Ndikulankhula pano, pamene tasonkhana pano, tili ndi anthu ambiri amene kwa iwowo Mulungu alibe gawo la china chilichonse pa moyo wawo, ndipo Mulungu samutenga kukhala wabwino ndi wokoma m'moyo. Ndikuyankhula pano, tili ndi anthu pa dziko pano amene zopemphera alibe nazo ntchito. Chitsanzo chikunenedwa pano cha moyo wa malemu mayi wathu, chopatsa chidwi komanso cha mtengo wake wapatali. Anakonda Mulungu, analemekeza Mulungu, anapembedza Mulungu, anamtenga Mulungu, anampanga Mulungu kukhala chokoma moyo wawo. Davide akunena mawu, "Ndilibe chokoma china chakuposa inu, ndilibe chabwino china chakuposa inu." Anaona Mulungu kukhala wokoma, anaona Mulungu kukhala wabwino. Chitsanzo chabwino kwambiri, chitsanzo chakupatsa chidwi. Chifukwa chake, okondedwa, pamene tikukhala ndi moyo pa dziko lapansi, pamene Ambuye akutisunga, pamene Ambuye atiyang'anira, tiye timuone Mulungu kukhala chokoma choposa zonse. Mulungu wamphamvu zonse, Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, Iye amene amalankhula koposaposa mitima yathu pa chisoni chotere, pamene tikuperekeza amayi, tipite kwathu ndi funso limeneli: chokoma changa nchiyani moyo wanga wa tsiku ndi tsiku? Amen. Zikomo kwambiri, Abusa Juma, chifukwa cha uthenga wabwino umene wafika pakati pathu. Olemekezeka a State President a dziko lino la Malawi, mundilole tsopano kuti ndingodziwitsako za chipepeso. Poyamba, a Blantyre Synod athandiza ndi 50,000 kwacha kuonjezera pa chipepeso chimene a CCAP Nkhoma Synod achita kale dzulo lija. Ndipo a Dr Dalitso Kabambe, a former Reserve Bank governor, athandiza ndi 500,000 kwacha. Ndipo ena aperekanso chipepeso chokwana 2000 kwacha. Olemekezeka onse, tisanachoke pamudzi pano, tifunse abusa Right Reverend Associate Professor Dr Timothy Nyasulu kuti atitsogoze ndi pemphero. Tilombe. Chiuta Dada mwene nkhongono zonse, tikuwonga chifukwa cha mazwi inu awo mwatisambizga kuti pati kukhala mcharu chilengepo chakuziwa chomene pa umoyo withu, kuwika umoyo withu mwa imwe Yehova Chiuta wa nkhongono zonse. Ndipo nyifwa ya mama withu itisambizge ise ngati wina Malawi kuti Chiuta mwengewa kwamba pakukhala kwithu nyengo na nyengo. Kweniso Yehova Chiuta mutisambizge kuwa wamoza, kutemwana, kugokerana, kukhalira pamoza ngati wina Malawi wonse. Umutafikira pano mitundu yonse, vigawo vyonse, vanthu vakupambana pambana. Nyimbo ya mama withu late Anne Muluzi, former First Lady, yativwire chomene kuganagana kuzirwa kwa umoyo withu wa mcharu uwemi. Mutitumbikenge Yehova Chiuta, na patifuma panthu kuwerera muzinyumba zithu, tiyoyenge tawina Malawi tikhalenge pamoza, kutemwana, kulongora umoyo uwemi kuyumoza na mnyake, kuti chalo chithu chiute munthazi ndimwe Chiuta mmenge nase. Mwa Yesu Khristu mfumu ithu tikulomba, ameni. Zikomo kwambiri, the Very Reverend Nyasulu. Ndipo tsopano tidzapereka kwa iwo amene anali kutsogolera mwambo, Meja Mlelemba, kuti atitsogolere kuti tichoka bwanji pamalo ano kupita kumanda. Talandiranso chipepeso kuchokera ku mpingo wa Livingstonia Synod. Iwowa apepesa ndi 50,000 kwacha, komanso Dr Mazunda apepesa ndi 20,000 kwacha. Meja Mlelemba, thank you so much. Zikomo kwambiri, Abusa Alfred Nyanda, amene mumatisogolera pa mapemphero. Ndisanafotokoze mmene tiyendere ulendo wathu woperekeza mayi wathu ku nyumba imene akapumulire, ndilengeze kuti talandiranso zipepeso kuchokera kwa Deputy Minister a Local Government, Honorable Daud, 50,000, Honorable Rashid Gafar, 100,000, komanso Honorable Dimba, 50,000. Ulendo wathu tiyenda motere: amene atisogolere monga mwa mwambo wathu ndi mafumu amene akatisegulire kumalo kumene mayi wathu akagone. Pambuyo pa mafumu tizapempha akubanja kuti tizanyamuke, kusatidwa ndi asilikali komanso akuluakulu aku polisi. Ndipo pambuyo pake tizapempha nduna zonse za boma komanso akuluakulu ogwira ntchito za boma. Amenewa azasatidwa ndi a former president, Her Excellency Dr. Joyce Banda, komanso Honorable Chief Justice Richard Banda SC retired. Pambuyo pa former president pazabwera Vice President, Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima. Iwowa akakafika ndi amene akalandire mtsogoleri wa dziko lino kumalo kumene mayi wathu akapumulire. Ndiye pambuyo pa vice president pabwera His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, komanso the First Lady, Madam Monica Chakwera. Pambuyo pa iwo pabwera akumpingo, ndipo kusatira akumpingo pabwere thupi la mayi wathu. Kuchoka malo ano tichoka motero. Ndiye nthawi ino mundilole kuti ndipemphe mafumu kuti mutisogolere kumalo kumene mayi wathu akapumulire. Tiafunsa abusa a Joslon kuti atitsogolere ndi nyimbo namba 311. Monga ndafotokozera ndandanda wa manyamukidwe amalo ano, mundilole kuti mwambo umene umachitika pano pa bwalo la Msinja Primary woperekeza Madamu Anne Muluzi, nthene lonse anthu akhale akuchoka malo ano kupita kumalo komwe akapumulire kumanda. Malinga ndi dongosolo la kubanja, ayikidwa kumpanda ku nyumba kwawo komwe, ndipo kuchokera pamalo pano kukafika kumeneko ndi pafupifupi magrawundi atatu a mpira, sikutali kwenikweni kuchokera malo ano. Ndipo tikuona kuti ena onse amene anali malo ano akhale akusendeza chakumandako, kuphatikiza mtsogoleri wa dziko la Malawi. Kwayamba vula pang'ono-pang'ono, komabe mwambo ukupitilira mpaka kumanda. Pameneponso ndiye pakhale pamapeto pakuulutsa kwathu mawu kuchokera kuno kumwambo wa maliro woperekeza Madamu Anne Chidzira Muluzi. Ndipo m'malo mwa ena onse amene tinabwera kuno kwa Traditional Authority Masula, m'mudzi mwa grupu Amasula, kudzaperekeza Madamu Anne Muluzi, ine ndi Robert Kalindiza. Ndipo nthawi iliyonse tikhale tikutseka kuulutsa kwathu pano. Sitikwanitsa kuti tikuonetseni mwambo wa kumanda, koma ife kuulutsa kwathu timalizira kuno kubwalo kumene kumachitikira mwambo umenewu. Anthu osiyanasiyana amene ayankhula afotokoza makamaka zofanana ndithu, kudandaula mmene kuchoka kwa mayiwa, mmene anthu adandaulira. Tinamva ndithu ngakhale akubanja kuchokera kwa Kapoloma, kubanja kwa Muluzi, Mr. Tylos Bakili, anafotokoza ndithu kuti chikondi chimene anali nacho Madamu Anne Muluzi. Chinali chopambana kwambiri chifukwa akuti akubanja kumeneko aliyense amene adalawako sukulu akuti chilimbikitso chimachokera kwa amayi amenewa, kumawuza a former president kuti kutchinga, kuteteza kuti abambo asathandize kwawo. Alipo amayi ena amene bambo akafuna kugula ngakhale chitenje kugulira makolo ake, amati nanenso muguleso chitenje cha amayi anga nthawi yomweyo. Ndiye anatero kuti yayi, amayiwa sanali choncho ayi, amalolera kuti pamene mukuthandiza kwanu bambo, sikuti mudzipanikize kuti nthawi yomweyo muthandizenso. This is Club 265.